Mewn da. Mewn da fe, enw yw Hugh. Croeso yw Plad Bobby Hawk. Do, baby. Ydy'r llygoden yn gweithio? Ydy. Diolch byth. Gawn ni weld y lefelau yn arferol. Rydyn ni'n gwirio'r lefelau. Mae'r lefelau yn dderbyniol i ffwrdd â ni. I neu beth, sgwn ni. Wel, dwi wedi bod yn y garage. Dwi wedi trimio'r ardd. Dwi wedi bod yn drymio yn y garage a yn meddwl, waw, dwi wedi gwella. Ond dwi dal methu wneud y purdy shuffle. Dwi wedi bod yn y gwaith. Dwi wedi gweithio'n galed yn y gwaith. Lot o flinder yn y gwaith. Ond lot o bethau positif hefyd. A rhaid annog y cadarnhaol. Felly dyma fi adre, mae'n oer, so dwi'n mynd i wisgo pilyn extra fel oedd mam arfer dweud. Pilyn extra, gwisga bilyn extra, meddwl mam a dad. Bob tro. Nid trwsus, ond yn hytrach, siwmpwr neu hwdi canol oed. Right, wpla Bobby Hawk do, 11 pwynt, na, wpla 22.11 3. Mae'n spel ers i ni siarad ta beth. Tra ni yn y garage yn drymio ac yn cadw offer rhaw ar ôl creu llwybr unionsydd at y garage gan drymio y melon y gwair oedd yn dechrau tyfu dros y llwybr. Weles i fy llyfr pacer ar bwys yr ysgol a agores i at dachwedd y 15fed. A oedd yn dyfynnu Eseia 1. Rhywbeth ynglyn â bwyta oddi ar braster y ddaear yn Saesneg oedd e. A wedyn darlleniad heddi ar unfed ar 15 oedd Sawl un yn dweud gwneud byd y rhai sydd ddim yn cerdded neu gwrando ar yr aniwiol. So dyna pam dwi wedi siarad â chi nawr. Dwi'n bwriadu siarad â chi a chwarae cwbl o bethau. Bydd Mrs P yn dod adre o'r gwaith mewn munud a bydd hi'n brysur yn gweithio. Ddoi sgwennes i hwn. Dydd Sul sgwennes i Bedair Can tra'n gwrando ar Dafydd Job, nid Steffan Job yn pregethu. A un ohonyn nhw oedd hunanol anwybyddwr. So dwi wedi camganu, neu chwarae fe i chi nawr, gan obeithio byddwch chi'n gallu ei chlywed hi. Nes i recordio fe neithiwr. So chi'n mynd i weld y fideo, ond chi'n mynd i chlywed hi nawr, gobeithio. A ganes i hunan anwybyddwr. Sy'n diysteri o'r peth, ond y celwydd sy'n troedio fel bachgen a hogyn wedi brifo yn y cwt. Mae'n llifio am ddiffynfeydd gan geisio trefnu bywyd barchus ond nid fel hyn ag Elin. Mae Elin yn gyfrwys ac yn gryf. Mor gryf. Felly, sut yn y byd fedrai lwyddo gyda'r llif. Angen i mi ildio i arfwyder ein Duw Yahweh yw ei enw. Duw cariad y bod yn hunan anwybyddwr. Mae'r rhoddion ar yn cyfer. Dyw holl y lluog
Dyw cyfiawn, dyw cyfiawn, dyw sanctaidd, dyw Dionis, rhoddwr, Dwi'n edrych ar y tân, potential i wneud dyfod a stryglo, dwi'n edrych ar y tân, dy gariad di ben draw, ti'n llwyddo, a dwi'n llwyddo, ein Duw, Yahweh yw ei enw, Yahweh yw ei enw, ma' angen i ni ildio, iddo cariad yw, Duw, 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 cariad yw. Wel, dyna i chi ymarfer dadd hwnnw. Canu dros Bobsy yn canu neithiwr yn fyw yn y tywyllwch. Da iawn, Huw. Gwych. Nes i fwynhau hwnna. Rydych chi'n gwrando ar Oopla Bobby Hawk Do Baby 22.113 efallai 4, so ni'n siŵr. Ni'n colli cont. Dyw'r peiriant 3D ddim wedi plygo mewn, ond mae gen i rhywbeth gwell. Dwi'n mynd i fentro i fyd yr... beth sydd wedi digwydd nawr? Wyt ti dal yna, Bobsy? Wyt ti? Wyt ti, really? Geniwch ni fod. Ydw, dwi dal yna. Right, ond dwi'n symud y stwff ma nawr. A dwi'n mynd i edrych ar YouTube i weld beth sydd wedi cael ei argymell i Huw heddiw. Dwi ddim wedi byta digon heddi. Dwi ddweud y gwir, gan fod yng nghefn i'n dost, a dwi'n wedi bod yn gwneud ymarfer corff, ond dwi'n chwarae nos iau. So, mae rai fi ddechrau byta'n iachus o heddi ymlaen, ac yn swmpus. Iachus ac yn swmpus. Reit, sgwn i be mae JP wedi... Reit, Briar, boi dwi'n i ddilyn, ac ar hyn o bryd yn... Allai lenwi hwnna i chi. Frank Zappa, Flambe. Ydyn ni mynd i rando ar hwnna? Na. Gai fy mlocio, siwr o fod. Vibes of Cosmos, Taboo Conspiracy, Nick T, There's No Place Like Home, Jack McFile, Gabe the Street Preacher, Farley TV, Robin Trin. Dyna ni. Okay. Rhywbeth arall? No. Okay. Right, well, gadewch I fi drio restri fy hoff gant o ganeuon erioed. Sgynnoch chi ddiddordeb I glywed hwnna? Mae eisiau cerddoriaeth addas yn does. So, be dwi'n mynd I wneud? Dwi'n mynd I... Esgusodwch fi Amelia. Dwi'n mynd I estyn. So, dwi ddim yn mynd I chwarae... Oh, boys bach, be dwi wedi wneud? Na, dwi'n alright. Hold on. Hold on. Dwi'n mynd I estyn fy ffôn. Lle mae fy ffôn? Ble mae fy ffôn? Ydy e? Fan hyn? Right, yeah, mae gen I ffôn. Dwi'n alright. Sbiwch ar gyflwr fy ffôn.
bandages neu plasters tryloyw sy'n cadw fy ffôn yn gyfan. OK. Be sy'n dyn ni da? Wel, negeseuon o'r gwaith. Dwi ddim wedi medru darllen nhw. O, boes bach. Wff, boes bach. O, boes bach. Reit, OK. So nawr dwi'n mynd i ddarllen. Mae'r CD man, so dwi'n mynd i wneud rhywbeth bobsaidd. Does gen i ddim yn gerddoriaeth gwreiddiol ar gyfer Wpla Bobby Hock 10 ucha bobs, ond allai dweud 100 ucha bobs. Sef y can orau erioed am heddiw. So lle mae'r CD dance peth o'r Indiana wedi cyrraedd, bydde hwnna'n un da i wneud. Na i ddefnyddio rhywbeth arall. Mae hwnna wedi cael gormod o sylw. Beth allai ddefnyddio? Good Charlotte, dim diolch. The Weekend. Oes yna gan offer yno? Na. Mae rhain yn rhai dwi wedi cael o siop elusen. Am 50 ceiniog, wrth gwrs. So mae eisiau cerddoriaeth offerynnol arna fi. O le gai hwnna? Reit. O, oes yna rhywbeth Eurasia? Nagos. Oes gen i'r egni i roi 100 o gyneuon mewn siart. Maen nhw gyda fi ar y ffôn, ond ac mae'r 20 ucha heb i cyhoeddi ar y we ar hyn o bryd wedi sgwennu fan hyn. Dwi'n dweud i Chanel Breyer, bachan 23 mlwydd oed, sy'n eithriadol o anwy. A mae e'n siarad am ei hoff gyneuon. A mae yna ystod eang o arddulliau yn y rhestr yna. A dyna pam dwi eisiau cefnogi'r bachgen ifanc. A nes i argymell budgie iddo fe hefyd, a mae wedi prynu cwbl o albums budgie a dweud pa mor dda ydyn nhw. Reit, ffwrdd â fi, ble mae... Mae eisiau fi gael het oherwydd fyddai'n oeri heb res na ti. So dyna beth sydd... Mae hwnna'n flaenoriaeth hefyd. Eisiau hwnna not... Come on, Hew, lle mae fy het? Dwi'n mynd i orfod mynd i o fy het. Dwi'n eistedd o fy het? Mae gen... Par drones oedden nhw, dim het. Oh dear. Wel, os na het fe? Nagos. OK. Dwi'n mynd i golli gwrandawyr os na siortiau fy hun mas yn gyflym. Cyfan sy'n siarad fi yw cerddoriaeth offerynnol ar gyfer chart rundown. Mae mhen i ychydig bach yn y gwynt neu yn y cymylau. Beth allan ni? Beth am gael record? Byddai record yn well, byddai. Allai chwarae fe. Record offerynnol. The Triffids, The Black Swan yw hwn. Dwi mewn dau feddwl a ddyliwn ni alw hwnna'n doubler, cos mae gyda fi ar... ond ges i am hwnna'n bint yn y siop elusen. O'n i'n methu credu. Sbiwch ar hwn. Sbiwch ar hwn. Album sydd eto i gyrraedd i lawn potensio 20 mlynedd ar ôl iddo fe gael ei ryddhau. Neu falle 30 o flynyddoedd ar ôl iddo gael ei ryddhau. 25 falle. 27. Falle 30, actually. Pryd cafodd ei ryddhau? 92? 30 o flynyddoedd. Ond mae RCD dy fi wedi ei ail wampio gyda chyneuon ychwanegol arno fe. A mae'r nodiadau yn ddiddorol iawn. Sut wnaeth nhw'n benderfynu. Gadewch i fi gadw hwn ty beth. Falle na i roi hwn i Hef. Hef, ti isio hwn? Ti isio hwn, Hef? Mae'n ddwfwn. Na, diolch yn ddwfwn. Mae'n jyst ychydig bach i'r chwith o'r canol.
ond yn fwy canol y ffordd na fynd rhywbeth mewn ffordd. Ond canol y ffordd amgen. Amgen. Os stopiau i ddefnyddio'r gair amgen, fydd gen I ddim llawer o eirfa ar ôl. Right, come on. Right, dyma ni. Cerddoriaeth offerynol. Gwych, mae hwn yn un da ar gyfer cerddoriaeth offerynol, ond dydy e ddim yn gerddoriaeth siart. So, dyn ni'n mynd ar ochr da yw Mike Oldfield a Hergest Ridge. Gan obeithio bod y stereo yn bihafio. Oh dear, dwi'n newydd. Ar union air bihafio, nath y stereo angydffurfio a dweud na, ti ddim wedi parchu fi digon. Nes i drio roi ymlaen ar y record yn hytrach na gwasgu botwm start. A dwi wedi bod yn trio cael y stereo i weithio ar y bianedd hollol gywir a mae e wedi wneud rhywbeth i'r nodwydd. Dydy'r nodwydd ddim yn parchu y feinyl. Neu rhyw feinyl ddim yn parchu'r nodwydd. So dyma ni, siart cant uchan caneuon. Caneuon y bobs ar yw pla. Dyma. Oce, difon yn ddiddorol. Rydych chi'n gwrando? Rydych chi'n gwrando ar y cant o ganeuon gorau. Y mywyd. Hugh Pritchard. Barod. Hello? Okay. Ydy'r gerddoriaeth yn digon uchel? Okay. Mae rhain yn newid bob dydd wrth gwrs, ond dyma beth dwi wedi rhoi i Briar. Ydych chi'n gallu aros am hon? Photos? Mani? Dwi wedi gwneud yn y drefn iawn? No. Diolch. Dwi yn mynd dda iawn o gwbl. Aroswch. Aroswch nawr. Right, come on. Mrs P eisiau ci. Rhif cant. John Louis, Stop the Cavalry. 99, Michael Disney, Singer's Hampstead Home. 98, A Certain Ratio, Your Little World. 97, ABC, That Was Then, This Is Now. 96, Tony Banks. Dwi wedi newid yn nawr. Tony Banks. Pa un neu ddewis? Na, na gadw e feir yn greiddiol. Somebody Else's Dream, ond mae'n rhai gwell i gael hynny. 95. You Did Cut Me gan China Crisis. Dyle fe fod yn y 10 uchel go iawn. Rydych chi'n gwrando ar plan Bobby Hook Do Baby. Dyma'r cant can orau erioed yn mywyd Mr Hugh Pritchard. 94, Barry White, The First, The Last, My Everything. 93, Ian McNabb, Melanie Still Hurts. 92, mae hwn yn hollol random. Besnard Lakes, track off iTunes Single of the Week. Albert Marine cyn yr un UFO. A 91, Sex Pistols, Pretty Vacant. 90, Slade, How Does It Feel? 89, Osmonds, Crazy Horses. 88, Roxy Music, neu Brian Ferry fel ges i fy nghywiro nes ymlaen. In Crowd. 87, Bruce Hornsby in the Range, The Valley Road.
86, Shirley Bassey, never, never, never. 85, talk. I'm in the hwyr yn un nos. It's getting late in the evening. 84, Sixpence and the Butcher, rydyn ni wedi anghofio, we have forgotten. Imogen Heap, 83, Nos da a Cher. Good night and go. 82, Roysticott. Don't turn your back. On that, when I make off in the prif 81, High School Works, when it all comes down. Dwi'n meddwl bod wedi cymryd, dim ond un can gan bob grŵp o'n i'n gallu neud, a mae gennau ddau gan yr High School Works. Nid un McNabb Melanie Still Hurts, ond High School Works. So mae'n rhaid i newid hwnna nawr. Lefelau'n iawn, and hyn maen nhw'n just about yn iawn. Right, 3 Cockney Rebel, Steve Harley, a Cockney Rebel, come up and see me, make me smile. 79, Sparks, this town ain't big enough for the both of us. 78, Ram Jam, Black Betty. 77, Proclaimers, Sunshine on Leith. 76, The Alarms, edit of 76. 75, Reliant K, high of 75. 74, Fogat, dim 74, 74 Lafitte Boogie, on Stone Blue. 73, Tunnel Tywyll, 73 Heb Flares. 72, Montrose, Space Station number 5. A 71, Jerry Burns and Canny, Pale Red. Prif 70, and Cant Ucha Bobs, The Triffids, Wide Open Road. 69, Prefab Sprout, I Troll the Megahertz, my Paddy McAloon off hwnna. 68, David Crowder Band, Rescue is Coming. 67, Sufjan Stevens, Death with Dignity. 66, Dexys, It's Okay John Joe. 65, Mute Math, Quarantine. 64, Local Natives, Columbia, 8-minute SoundCloud demo version. 63, Cliff Richard, Two Worlds. 62, Randy Newman, My Life is Good. 61, Stephen Nicks, The Wild Heart. 60, Colourfield, The Hammond Song. 59, Donna Summer, I Feel Love. 58, U2, A Sort of Homecoming and View, oddi ar 12-inch B-side, The Unforgettable Fire. 57, Manic Street Preachers, A Design for Life. 55, Prince, Alexa de Paris, Mountains B-side, 12-inch, a roedd gan Bobby Hogdo wrth gwrs. 54, Tony Childs, Don't Walk Away. 53, Stephen Duffy, Kim Duffy, Kiss Me. Mix, Americanaidd David Monfort. 1955, Joe Perry Project, Shooting Star. 51, and Cant Ucha Bobs, Riot, Waiting for the Taking. Sgwni a glwsach chi hwnna. Os na bydd fi ddeud ei gyd eto, ond mae yna 50 i ddod. Ydych chi'n gallu aros? Oes rhywun yn cymryd nodiadau? Sgwni. Oedd hwnna'n mynd yn rhy swnllyd a un donog, so gawn ni ysbaid o'r siart gan fod gen i. Mae fy llais i yn brifo, mae fy ngwddw yn brifo. Dwi wedi bod yn gweithio trwy'r dydd. So, dyna ddigon o hwnna yma. A gawn ni gad, dwi'n meddwl.
Beth am i ni gael can o album Good Charlotte, The Chronicles of Life and Death. Mae'n risg, dwi ddim yn gwybod na i wirio'r geiriau nawr. Dwi'n prynu'r pethau yma mwyn uniaethu efo pobl sydd yn hoffi Good Charlotte a dweud wrthyn nhw bod na obaith yn y byd. In this world, these are the words to in this world. Gan Good Charlotte. In this world, all of our sins are simple. We choose death over innocent life. And in this world, it's not our money that's evil. It's the ones who choose it over life. Well. Mae hwn yn hollol ar hap. Sa'n gwybod beth sydd yn y cynnion yma. So dwi'n gael bod na rhyw fath o drafodaeth yn digwydd fan hyn. And in my heart, I cannot believe in this murder. And I will not be fed by the lies or the life that is created just to be murdered. It's murder, no matter how hard they try and no matter how loud they cry. They can't buy their way into heaven. Boys bach, Bobs bach, geiriau arwydd o cael os fuodd na rei erioed. No matter how hard they try and no matter how high they climb up the ladder, they won't reach up into heaven and they can't see the innocent lives, the pointless suffering. And in my heart I want to undo all this murder and give back the innocent life, open cages and stop their luxurious murder. It's murder, no matter how hard they try and no matter how loud they cry. They can't buy their way into heaven, no matter how hard they try and no matter how high they climb up the ladder. They won't reach up into heaven. Murder, innocent life, innocent. What have we done? No mercy for beautiful money for blood is murder. No matter how hard they try, no matter how high they climb up the ladder, they won't reach up into heaven. No matter how hard they try and no matter how loud they cry. They can't buy their way into heaven. Dyna'r geiriau can 14. O'n i yn meddwl bydde na ryw arwyddocad i'r album yma. Gostio 50 ceiniog. Brynes i echroi, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn hoffi nhw, fel arfer. Dwi wedi clywed y single gawson nhw. Dwi'n cofio be oedd i enw. Ond ni'n mynd i wrando ar y gan. Dyn ni'n mynd i wrando ar y gan yna nawr? Neu dyn ni'n mynd i wrando ar rhywbeth arall? Dewn ni weld. Dewn ni wrando ar Murder gan bod e yma. Diolch yn fawr. Come on. Good Charlotte. We choose death over innocent life. And this one is not the money that's evil. It's the ones who choose it over life. And in my heart I can't believe in this murder. And I will not be fed by the lies to create just to be murdered. It's murder. No matter how hard they try and no matter how loud they cry, they can't buy their way into heaven. No matter how hard they try and no matter how loud they cry, they won't jump into heaven. And they can't see the innocent lives, the pointless
smile and get back the eyes and eyes open cages and stop that luxurious smile. Wel, dwi'n mo hwnna'n swnio'n dda, yndi? Falch bod fi wedi tiwnio mewn i hwnna. Na i fwynhau. Na i rando hwnna rhywbryd eto. Sorry, dwi wedi anghofio symud y meicroffon. Hello, eto. Mae hwnna'n swnio'n addawol iawn. Bydden ni ddim... Dyma beth sy'n dda am hollti rhagfarnau. Chi'n deall? Bydden ni no way wedi dewis gwrando a phrynu yn sicr yr album yma. Ond gan bod e yn y siop elusen, yn gwenu arno fi, neu nid yn gwenu, yn pwdi efo fi, gan mod i wedi pwdi efo nhw. Felly mae rhagfarn, nawr, oedd hwnna'n swnio'n dda iawn. So, da iawn chi, Good Charlotte. Dwi'n mynd i roi mwy a mwy o gyfle i hwnna nawr. Nawr, mae'n fy nrhad i'n oer, ond mae popeth arall yn weddol gynnes. Bydd Mrs P yn dod adre am fian, bydd rhaid ni orffen adeg ni. Ydw i'n mynd i orffen y siart. Gadewch i fi weld os allai orffen y siart. Mae eisiau cerddoriaeth arno ni ddo'n does. Oes na gerddoriaeth Bobs allai ddefnyddio offerynol? Oes, na i ddefnyddio. Ie. Na i ddefnyddio hwn. Sef y cariad pyr, y darn offerynol ar y diwedd. A na i drio wneud llais Alan Freeman. Eitha show busy. Os allai ffeindio'r rhestr ar yr ffôn. So, o'r album Ystrydau Bobs, doeddwn ni ddim yn hollol hapus efo hwn oherwydd y cynhyrchu ac yn y blaen, a'r perfformiad a'r canu yn bennaf. A'r ffaith bod fi wedi gwneud camgymeriad. Dyma ni. Diolch yn fawr iawn. Na i reindio fe mlaen at yr darn offerynol. Diolch am yr un yn y tân. Haiad o'n hwn dach. Deg icha, 5 munud a icha. Na ni, number 3. Yeah. Okay, hold on. Dwi'n wedi colli syniad ar ffôn. Hold on. Dwi'n dod. Swnio'n gyfarwydd bosib o hwnna. Hwn yw'r cariad. Pendeg, Jailbreak, Thin Lizzy. Pendeg now, theme tune to Robinson Crusoe, French TV series 1970. Pendeg oed, Mark Knopfler, Jerry Rafferty, Leo Stars, or Local Hero. The film, Pendeg South. Star Council, I have a changing moods, not off. Henry Queer, Wham, I don't want your freedom. And
pedwar. Hwnna. Peggy Pig. The Wooden Tops. You're such a good thing. Peggy Pedwar. Rush. And Max Webster. Battle Scar. Peggy Tree. Naughty of a Battle Scar. Shalimar. Friends. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. Now we wouldn't your music now. So our Pendigin is the lilac time. Lilac time and Canny Pagan. A taste for honey. Brother, Cabos. Chicken tips. Son of my father. He's treating over and a shan't cat. Them bold spies still fighting it. Trinity South, Pretenders, Revolution. Trinity Quake, Black Street, Don't Leave. Trinity Pimp, Velvet Crush, Faster Days. Trinity Pedward, Jellyfish, Glutton of Sympathy. Trinity Tree, Posies, Trinity Guy, Morrissey, Hold On to Friends, and Terry Hall, Sonny, his sister. Need to have money. Okay, rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hocdw a dwi'n newid sylweddoli does gen I ddim siart ar y ffôn o rhif 30 I 21. Rhif 30 oedd... Hold on, rhaid fi wneud efo'r music. Na, allai ddim. Na I ddeud e heb music. Bais bach fydde wedi blino ar ôl hwn. Rhif 30 yw Mike Oldfield, Crisis. Hold on, gan fi chwilio amdano ar y we. Come on, hyn, di am yn anodd. Okay. Hwna fanna. Hwna fanna. Ydych chi dal yn ffilmio fi? Sa'n siŵr. Dwi wedi cael gwared o bopeth ar YouTube ar yn y bryd. Gobeithio bod y camera dal yn ffilmio fi. YouTube. Fydd ar y comment section Sianel Briar yn bydd. So cyfan srai fi wneud I clicio ar Sianel Briar. Os dwi'n cofio'n iawn oedd lot o artistiaid blaengar progressive rock. Money. Briar's CD showcase uploaded, Getting into the Holiday Spirit, an early Christmas contest entry,
for What the Gym. Wel, neu ni clicio ar hwnna I glywed. Gewch chi glywed? Before the video starts, first money. check out my sweater. Oh, Look at this! Brian. Ain't it cute? Oh, mae'n This cute. is Santa Paws. Oh, And hopefully you can see Santa all that. Claus. Mae'n yn mor Also, cute. check this out. Yeah! Oh, You're probably wondering Mae'n goleuadau ar y wearing gath. this Ar y when it's siwmpl. still November. Yeah, we Well, the are. reason for that is because I've entered another contest, and this time it's for the channel What the Gym. Now, I've collaborated with Adam a couple times already this year. We've done a couple live streams together, and great person, again, very sweet, gentle human being, Oh. again, very passionate what he talks Bless. about. He talks about movies, Bless. music, video games. He's all over the place. But again, he's very passionate what he talks about, and it's always nice always hearing his thoughts on things. I'm going to be playing with this a whole lot. Da iawn. Hey, tell you what, Brian, I'm gonna subscribe to What the Gym as well, okay? Good lad. Okay, dwi'n nawr yn gofod mynd I sianel Brian a chwilio am y fideo oedd yn cyhoeddi rhifau 40 I 31. Naci? 30 I 21. So, ble mae fideos fyna. So, dwi'n clicio ar hwnna. Hold on. 80 I 71. Dyma ni. Hold on. Ydy yna. 31. Na mi. Fan hyn. Gewch chi glywed tipyn bach. Welcome to the Showcase. I'm Gareth now, so welcome to episode 8 of my top 100 favorite songs of all time miniseries. So Levels we're were a in bit the hot top there. 3 now. So in this episode, we're going from 30 to 21. I'm not going to waste any time. Let's. Dyna ni. Brian. B-R-E-A-R. A sa'n gwybod beth fi gyfenw. Dim clem da fi. Ond dwi'n ysgrifennu yn ei sylwadau fe bob tro mae'n gwneud un o'r shots na. Mwyn, a dyna o le dwi'n darllen nawr. Dwi wedi gwneud screenshot ohonyn nhw a dwi wedi mwyn I fi gofio. Right. Dyma be mae HPSOS yn dweud. I'm buying lots of second-hand random CDs from my local charity shop at the moment, Brian. So the top 30 has a revamped feel to it, with more 70s and 80s singles than was initially intended. Possibly, because dwi'n newid fy meddwl trwy'r amser. I'm enjoying the variety in your chart too. 3 days... Oh, mani. Allai neud e nawr. Hold on. Oh, allai neud can offer yn ôl arall. Positive, Bobs. We're positive. We've got to be positive, Bobsy. Mani. Okay, 3 days. Hi, Caulfield. Can't hear or in a crisis. We've died it now. Jamie Mitchell, the sire of sorrow. Can't reach the Joe. Died it with. Yes. Ganrif. Turn of attention. We've done Scythe. Tommy Scobie. They have West End. Flat Earth. We've done quick. Agam Genesis sydd yn y top 100. Mae dim ond un gan bob grŵp allai roi nawr. Genesis, 26. Night, Recall, 25. Budgie, Agam Budgie. Napoleon Bonaparte, swinging through. We've got to get back from Reno and Mahogany Rush. And again, and Yamaha and on. Tales of the unexpected.
Mary methu. Rwyf 22, Steve Hackett, Randy Crawford gyda'i gilydd yn gobeithio y bydd cariad yn araf yn last. Rwyf 21 yn y siawt, Candy Chaff, Caneuon erioed, gorau erioed, John Harrison, Candy Penrose, yn sôn am ymgyrraeth Clementin, a deuddeg o'r enwau animation. Wel, oedd hwnna'n syniad campus. Allai ddim aros i Mrs P ddod adre mwyn I fi orffen y rhaglen. Ond, ydych chi'n mynd I gael nhw nawr? Cos dyma beth sydd yn broblem foesol I fi nawr. Dydw I ddim wedi cyhoeddi'r 20 ucha eto. Maen nhw yn y llyfr yma, ond ddim mewn trefn. Stay close to me. Dwi'n mynd I chwarae. Be dwi'n newydd ganu. Mae jyst yn un o'r caneuon sydd mwyaf torcalonus yn y fedri di glywed yn dy fywyd. Mae yn bob tro dwi'n ei chlywed I da, dwi jyst yn teimlo fel hydofi I hwnna mae'r album I gyd yn rhagorol. Mae gen I hoff gan, dwi'n mynd I wrando ar hon nawr. Dyma'r un sy'n y siart, nid dyma'r un sy'n toddi fi. Mae hwnna'n toddi fi hefyd. Dyma'r un. Make you switch the TV off and look up. Sail away from you. I count your sticks in your toy. Count your sticks and your toys. You're laughing in the background noise. We won't give up. Dyna'r Blue Nile. Mae nhw yn yr 20 ucha. Wrth gwrs I bod nhw. Un o fy hoff bands. Dwi'n meddwl bod fi'n... Wel, oes mae'n gwpl o gyneuon. Oedd hi ar Peace at Last sydd ddim wir yn... Ni allid I gael pob can ganddyn nhw yn y cant ucha, I ddweud y gwir. Ond dyna beth oedd yn dda am y siart yma. Doedd dim modd cynnwys mwy nag un gan yr un artist. So dyna pam chi'n gofod manteisio ar gyweithiau unigol aelodau bands poblogaidd.
nid poblogaidd, hoff ffefrynnau, ynde. So, ydw i'n mynd i drefnu nawr? Ie, na i drefnu e nawr. Na i wneud e'n Gymraeg fel bod Briar ddim yn gwylio, rhag o'n bod Briar yn dysgu Cymraeg. Mae Briar yn byw yn rhywle fel California. Mae eisiau... Ie, oce, ffwrdd ni. So, mae gennym ni Stay Close to Me gan Blue Nile. Oh, mae rhaid fi rand hwnna. Mae rhaid ni rand. Stay Close to Me gan the Blue Nile. Gwrandwch ar hon, bobl. Oes nas unrhyw beth o'r donog, tor caloris o'i donog, 9 munud o hwn, ond gwrandwch ar y llinynau ffug na, bobl, gwrandwch ar y llinynau ffug na, y rhai lledd, ond mwy a llawer da chi'n rioed wedi clywed, ac gwrandwch ar y canu ar y bil sydd yn dweud aros agos ata fi. Stand in the light. That's what he said, I'm not sure. So I can see fel bod modd I fi weld. He makes something, I don't know what he says, but it's gorgeous. Suddenly think dwi'n crio nawr yn gwrando hwn. Soon you will know. Soon you will know. Soon you will know. Love is the way. Love is the way. Soon you will go. Soon you will go. Your own way. Yeah. Stay close to me. What a song. This is the best song ever. Stay close to me. Stay close to me. Stay close to me. Blowing down the street. See you one more time. The world's still at your feet. You let somebody know you. One day you'll feel the way I feel. So you stay close to me. Stay close to me. Yeah. Stay close to me. Stay close to me. Yeah. Okay, dyna The Blue Nile a 3 munud 41 eiliad o gan sydd yn para faint 8 munud 7 munud 6 7 munud tua 7 munud 55 dwi'n meddwl rhywbeth fel yna diolch yn newid dwi'n eisiau cario mlaen fel yna so dyna ni dyna un gan na ni roi hwnna fel rhif 20 okay. Wedyn mae gynnon ni 19 Paul Anka Diana. Oh, I love you baby
And I love you so because you're the girl in my heart. You're the one I adore. And I love you. Dwi'n meddwl mai hwnna yw e. Be bynnag yw e, Paul Anka Diana gafodd effaith a dylanwad sylweddol arno fi pan o'n i'n fach. A dwi'n cofio canu yn karaoke pan o'n i'n 37 mlwydd oed. Wedyn rhif 18, un o'r caneuon mwyaf trist yn y byd, Jeff Buckley, Morning Theft. Ydw i'n mynd i chwarae hwnna i chi? Ydw. Dwi'n mynd i chwilio amdano fe ar y silff nawr. Sa'n mynd i chwarae Paul Anka, cos byddai'n golygu mynd ar y we. Cos dyw'r record ddim dy fi. Bydd rhaid fi drio cael CD Paul Anka efo hwnna arno fe. Falle bydd yn y siop Elusennau. Ww! Right, come on now te. Ble mae'r CD Jeff Buckley na? Aroswch gyda fi, sa'n mynd i fod yn hir. Oh dear, dwi'n methu ffeindio fe. Di yma. Na. Oh, come on, Hugh. Jeff Buckley. Yep. Hey, dwi wedi ffeindio albums Jeff Buckley anyway. Dyma beth sy'n digwydd. Diolch am eich ymynedd. Gobeithio bod chi wedi mynd i ffwrdd neu paned o de wedi dychwelyd. So dyma ni, dyma Jeff Buckley, My Sweetheart the My Sweetheart the Drunk. Dau CD, ond Sketches, o dyma'r sengl, Everybody Wants You. 95 oedd hwn. Dwi'n cofio fe'n marw pan o'n i wedi symud lawr o'r gogledd i Gaerdydd. O'n i'n eithriadol o drist. Dyna Grace. Mi oedd na gyfnod 10 mlynedd. Siwr o fod tion o flwyddyn 2004, rhywbeth fel na. 10 mlynedd ar ôl hwn, pan ges i wared o holl gloriau CD fi. A just stico nhw mewn fail. So, ydy My Sweetheart the Drunk, ydy'r ddau CD gyda fi, neu dwi wedi colli un ohonyn nhw? Oh no. Oh, boes bach, falle bo fi. Ond na, dwi'n meddwl bod fi wedi cael gwared o'r un. Oh, mor anghyfrifol. Dyma Jeff Buckley, can 7 yw i, Morning Theft. Mae'n eitha tawel. Does dim drums, dim ond gitar. Dyma rhif 18 yn 20 ucha caneuon erioed y Bobs. Na ce, dim hwnna yw e. Dyma ni. Time takes care of me, so I can believe. You had so much to give, you thought I couldn't see. Gifts for me, heels to crush, promises deceived. I descended away to bring us back again. Your eyes and body bright and silent waters deep. Your precious daughter, nothing new to see. Her kiss goodnight from every stranger that I meet. I descended away to bring us back again.
Self was more violent to me. A place where we can accept this love. Friendship battered down by useless history. Unexamined failure. Still to you, some thief who stole from you, or some fool drama queen whose chances were few. That brings us to who we need, a place where we can sing, a heart that beats as both siphon reservoir. You're a woman, I'm a cloud. You're a window, I'm a knife. We come together to make a chance in the starlight. Meet me tomorrow night, or any day you want. I have no right to wonder just how or when. All the meaning fits. There's no relief in this. I miss my beautiful friend. I had to send you away to bring her back again. Wel. So wedi clywed hwnna ers blynyddoedd. O'r album, gafodd ei ddim i ryddhau, gafodd ei recordio fel album, ond doedd Jeff ddim yn hoffi e. Felly ath e mewn i ail wneud ei ail album, go iawn. A gafodd e ddamwen yn yr afon a bu farw. A gorffennodd e ddim un o'r recordiau. Gorffennwyd hwnna a mae e'n dda, ond oedd e ddim yn hapus efo fe. A nath e farw a oedd e'n drist iawn. A mae sawl can ganddo fe yn rhagweld ei dynged sydd yn rhyfedd. Rydych chi'n gwrando ar Wpla. Rydyn ni pasio ar awr. Falle dylwn ni wneud hwn yn rhywbeth yn arwain at y Nadolig fel John Peel, Festive 50. So, waw. Sôn am farwolaeth, rhif 17. Newn ni stopio ar rhif 16, okay? Newn ni stopio ar rhif 16 am y tro. Peter Gabriel yw rhif 16. Nawr, dyfalwch pa gan Peter Gabriel. Dych chi'n meddwl sydd yn fy siart cant ucha? Sledgehammer efallai? Kiss That Frog? Games Without Frontiers efallai? I Love to Be Loved, dewises i yn 1995, pan ffoniwyd fi i wybod gan Radio Cymru, ffonio nhw fi, ond gofio ni law grisiau efo mam a dad, a ffonio nhw fi i ofyn beth oedd fy hoff gan o'r flwyddyn 1995. A dywedes i Peter Gabriel, Love to Be Loved, ond bellach nid hwnna sydd yn fy nghant ucha. Can eitha lleiafrifol ydyw o'r ail album Peter Gabriel. Does gen I ddim amser i Peter Gabriel nawr gyda llaw. Ond mae'r gan ma wedi aros gyda fi. It's too late
This model's out of date. Got every spare part, but there ain't much heart inside here. Not like the start, I was good at the art of survival. Yeah, can o'r enw Indigo. Ewch i rando arni hi. A cymhen 20 mlynedd byddwch chi'n ei charu hi. Rhif 15. Naci, rhif 16. A newn ni stopio 1, 2, 3, 4, 5, na ni. So newn ni 5 bob rhaglen a fyddwn ni'n cyrraedd erbyn y Nadolig byddwn ni'n cyrraedd rhif 1. Nid bod e'n bwysig wrth gwrs. A nid bod y rhif ein golygu unrhyw beth chwaith. Aerosmith Combination yw rhif 16. Ydyn ni'n mynd i glywed i? Ydyn wrth gwrs bod ni. Does gennau ddim dewis. Yr album rock orau erioed. Ond ydy e'n gallu dod o'r shelf? Hello? Na, dwi ddim yn dod. O, boes bach, mae bob math yn syrthio nawr. Casetiau yn syrthio o'r shelf. O, boes bach, mae rhaid symud CDs er mwyn mynd at y CD arall. Mae'n fler, ma fachgen. Mae'n fler. So, na ni. O, boes bach, beth sydd wedi symud nawr? Caset wedi syrthio oddi ar y shelf CDs. Oes, mae gen i gasetiau ar y shelf CDs. O, boes bach, bootlegs Aerosmith yn syrthio off y shelf hefyd. Mae'n fler, pa gaset syrthio ddawr? O, waw. Wel, mae chi gaset da. Reit, beth sydd gan yr album yma sy'n newid syrthio oddi ar y shelf? Reit, drychwch ar hwnna. Beth sydd gan hwnna a hwnna yn gyffredin? Wel, mi oedd hwn yn y siart yn rhif 98, ond mae cwpl o ganeuon cystal ar rhain ar y caset yma. Oherwydd y sŵn hyfryd byw sydd ar y recordiad, sydd ar y caneuon. A gewch chi ddim byd sŵn gwell na hwn de. Ond na i chwarae tipyn bach o ABC i chi. Thomas Dolby, dal yn y peirian. Okay. Be chi'n gwybod be nai? Right? Dwi'n mynd i caset o'r cant ucha. Fydd hwnna, neu be nai, right? Nai roi, neud caset o'r gweddill y caneuon y top 20 i chi gael ei clywed nhw. Cyn i fi... Na, be nai? Syniad gwych. Dwi'n newydd gael y syniad ore nawr. Da iawn. So, dyma... Dyna ni weld pa ochr chi'n meddwl o hwnna sydd yn mynd i weithio. Side 2, siwr o fod. Mae'n chwarae fe nawr gan y degfed can ore fydd hi. It's not what was made, but it's really no one's supposed to be it's a next it's ready. The glamour in the summer, until we can run. Na ni, chi'n mynd clywed i pob agwedd o'r gitars gwych sydd ar hwnna yn y gan yna. Ond mae yna rhywbeth da pan mae band pop yn newid ar ei hael album nhw i greu nid Back in the Saddle yw e, nid Last Child, nid Rats in the Cellar, ond hwn.
A na ni, dyna Aerosmith. Combination o'r album gorau a ryddhawyd erioed o'r enw Rocks. So, mae yna 15 o ganeuon eraill i fynd. Gewch chi glywed nhw ar y rhaglen nesaf Wpla Bobby Hawk 2 Baby. Mae yna o'r 5 munud i 5. Na i bostio hwnna ar Twitter ac i fy nghydweithwyr hefyd er mwyn iddyn nhw gael difyrwch surreal oddi wrth ddyn mewn tywel glanog pink. Nos da.